Give this to Lala. Give Lala daw, give Lala. Give Lala. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Open, open, open. Open. Rika, open. Rika, open. Thank you, Rika-chan. Basta tayo. Ano nga? Dun sa Second Street. Malayo yun, dun pa yung sa ano? Treasure Pack yung sa ano? Malapit na yun. Yun na yun siya. Wow! Wow, what is this? Wow, so mini. This is for Rika. Give Rika iko. Wipe your face. Thank you lang. Kiss Lala mo. Kiss Lala mo. Meron na sa loob mo. Ah, meron pa pala sa loob. Siyempre, ang cheap lang. Akala ko ang kerchief lang lahat. Oh, wow. Wow, partner naman siya pag mag-pipi. Wow. With initial S. Wow. Where's my Yay. Susan? Lala ma. Ah. Oishi. Oishi? Oh. Oh. Ika, give this to Lala. Oh, another Lala. More to go. More. So Give this to mini Lala. man lang. Kasi pag ilubog mo yung kamay mo sa tubig, magbago yung color. Nice. Ay, wala, binilihan mo ko nito na. O buti, Oh. binilihan mo ko nito na sit na. Okay. Wala akong poster. Nice mo. Yes, that's Rika. Well, thank you. And also the wallet. Oh my God. Not Wow, wallet. so many. You need to Wow. You need to tapon-tapon na your makeup brush. Thank you, nak. Mga anak. Thank you, mga anak apo. Open natin yung gift na lang. Kung type mo ba na? Thank you, Pwede mother. naman ng pambahay. Then, magpunta kayo ng park ni Rika. Park talaga? Ganito park. Wow. Hala. Hide man siya ngayon. Ah. Size. Mas presko man siya ma. Nice. Kaya nga sabi ko, pambahay ba? Yung kung gusto kang ginawin, may pang pang Meron siyang hoodie pag punta sa park. oh, nice. I-park na naman siya ma. Nice kayo. Thank you, mother. Pang park ba? Paglakad-lakad sa gilid-gilid. Mag-park ay gano'n kasosyal naman lapit naman ang park sa amin. Punta ng mall. Nakachinilas. Eh, Ayun, ganyan man mga mayaman. Nakachinilas din, nakaganyan. Thank you. Char. Yung bata din bunglicious. Napicture tala.予約した園田です。6時半から。それここ。コードから可能でございます。ご注文お過ごしください。Ah, ang galing naman ko. Makasagi. Nakaganon pa. Tita, Happy Mother's Day. Cheese, kampai. Yay, kampai. Okay. Atsuyo. Hanap ng Baka maanghang yan. Hindi. Tomato lang. Mahugda ni Mabara na sa rin mo. Wait ah. Maanghang. Ano manang? Katuri yun. Mikos. Ano man ang order na?
Ikaw? Nagugustuhan mo hindi. Apit ka sa akin. Kain mo tayo sa una dyan. Ihipan mo muna kasi may manghang kinain ko eh. Ah, Asin. pero masarap. Asin lang nila kaya asin. Ma, smile. Awkward. Thank you for watching. Bye. Kaya bike. Apa na bike? Apa point? Sky 3. Sky 3 ng Higashi Kurumi. Bike. Dapat yung brand mo, sports bra. Yung makabar din ba na? Give me daw, sabi niya, give me. Oh, give me. Thank you. Thank you. Amo. Ay, thank you. Thank you. Ah, Ika smile. bakit? Ano? Ika smile. Ano pang problema? Nagkamali sila? Kuya kasi, sabi niya, dami ng kakunin. Nagatasay mo. Ay, naghabol kayo Sa na. mami, hindi na mami. No, okay. Sleep na lala. Next time na Sunday, okay? Next time, bye-bye. Oh, kawai so. Oh. Bye na Lala, bye-bye. Ay. Lala, love you. Bye-bye na lang. Go namin. It's okay. Love, mama. Lala, love you. See you next week. Lolo mo. Oh, isip si Lala ma. Yo. Lala ma, bye-bye. Oh no. No more Lala. Ay, Lala, say bye-bye. Bye-bye. Na pinapalapit. Ay, nagalit. Thank you. Mwah. Mwah. Kiss daw ma, kiss. Ma, Ma. daw kiss. Mwah. Ate. Mwah. Ay, yung nguso. Ay, putik. Ay, babay na kay Lala ma. Si babay Lala ma. Kay Lala ma. Nakanguso. Ayan na ma.